Зан ашхы болсун, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республикада устазланы билимлерин ёсдюрген институтда заманны излемине кёре сабийлеге терен билим бериуню юсю бла конференция ётдю. Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, драматург, талай пьесаны автору, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени Мамчуланы Динаны юбилейин белгиледиле. Республиканы Сурат галереясыны кенг залында «Къарачайны кёчгенине 80 джыл» деп аталгъан кёрмюч ачылды. Республиканы Аралыкъны Сурат галереясыны кенг залында халкъыбызны кёчгюнчюлюгюне 80 джыл толгъаны бла «Больше века длится день» деп аталгъан кёрмюч ачылды. Анда Халкичланы Зумурат да болгъанды. Быйылгъа дери да Сурат галереяны уллу кенг залында быллай сурат кёрмючле бола туруучан эдиле. Быйыл аладан башхалыгъы — къарачай халкъны кёчген кюнюне 80 джыл толады. Ол джюрекледен кетмезлик къара кюнню ачыуу ненча джыл озса да бизден кетерик тюлдю. Не ючюн десенг, бир джангыз юйдеги болмаз, анда кесини ахлуун, эгечин, къарнашын, анасын, атасын, сабийлерин къоймагъан. Ёлгенлерин тууар вагондан атып баргъанла ит мурдарла. 14 джыл тынчлыкъ кёрмей, миллет джашай джукъ билмей, джуртубузгъа, туугъан джерлеге джюрек тартад, эсим бёлюнед. Миллетим, кёргенсе къыйынлыкъ, миллетим, сынама ачлыкъ. Адамлагъа, къартха эм джашха сен бер, Аллах, рахат джашаргъа. Уллу Ата джурт къазауат бара тургъан заманда бизни 16 мингден аслам джигит джашларыбыз къанлы тюзледе Ата джуртлары ючюн уруш этген заманда аланы юйдегилерин товар вагонла бла Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлерине элтип къуйгъандыла. 2 ноябрь — ол Къарачайны унутулмазлыкъ къара кюнюдю. По вагонам! Крупные вещи оставляем. Будет тесно. Ма бу кёрмюч болгъанда ангылай тургъанлай, эш да, керти да къыйынды быллай затны тюшде кёрюрге да, тюнюнгде къой эсенг. Алай а бизни миллетибиз ма бу къыйынлыкъны чекгенин, биз тюненеги кюнюн, миллетибизни къаллай азап чекгенин унутмазгъа керекбиз. Кесигиз кёргенча, ма бу вагонда бизни миллетибиз а товар вагонлада баргъандыла. Кими джолда ёле, ма бу бешик сабийсиз турады. Кими къартларын джолда асырай. Бизни миллетибиз аллай азап чекгенди. Орта Азия бла Къазахстанда 45 мингден аслам адамыбыз къырылгъанды. Аланы 22 минги къуру сабийледиле. Алай а ол къыйынлыкъны да кёлтюрюп, кече-кюн демей ишлеп, урунууда да джигитлеча джигерлик кёргюзюп, уллу-гитче да ишлеп, атларын махтау бла айтдыргъанлары ючюн мадар тапхандыла ата джуртлары Кавказгъа къайтыргъа. «Урунууну джигити» деген сыйлы атны джюрютген таулу къызларыбыз бу кёрмючде ариу суратланадыла. Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны администрациясыны тамадасыны биринчи заместители Хубийланы Марат бюгюннгю ишни уллу магъанасы болгъанын айтды. Бу затланы юсюнден кёп эшитилген эди, кёп окъугъанбыз. Алай болса да, ма бу выставканы бек уллу терен магъанасы барды. Ол джюреклеринде болгъан затланы бек чётко кёргюзтелле ма былайда выставкада. Къайдам, болгъан къарачай миллетге ма бу выставканы кёрюрча мен, къайдам, тилейме, бек магъаналы, бек керекди. Бу уллу юлгюдю джаш тёлюге. Унутмазгъа, эсибизге тутаргъа, къаллай къыйынлыкъланы сынагъанын миллетни, аны билирге керекди. Джыйылгъан адамла бу кёрмючню къурагъанлагъа миллетибизни тарихини юсюнден суратла салып кёргюзгенлерине кеслерини ыразылыкъларын билдирдиле. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Дина Къарачайны унутулмазлыкъ кюнюню юсюнден кёп поэма, назму, пьеса да джазгъанды. Бу ишни да ол ёсюп келген джаш тёлюге уллу магъанасы болгъаннга санайды. Быйыл бизни миллетни ёмюрлюк джашагъан джуртундан зор бла Къазахстан бла Орта Азияны къум тюзлерине атханлы 80 джыл толады. Бизни бери къайтарыргъа кишини да умуту болмагъанды. Къарачай халкъны атын къралны джауу атха чыгъарып, элтгендиле тыш джуртлагъа. Бизни миллетден сора да 11 миллет депортацияны тирменине тюшгенди. Бюгюнлюкде биз ол затха къаллай багъа беребиз? Биз ол затны унутургъа керекбизми? Бизге ол зат неге керекди? Ол сорууланы кёп адам бир-бирине береди. Ётген джолун унутхан халкъ ол халкъ тюлдю. Миллет кесини джолун да, тарихин да билирге керекди. Не зат ючюн? Мындан ары джерни юсюнде аллай къыйынлыкъ, аллай зарауатлыкъ бир адамгъа да джетмез ючюн. Кёп къыйынлыкъны кёрген миллетибиз, кёп зарауатлыкъны чекген халкъыбыз ата джуртундан энди айырылмасын. Халкечлени Зумрат, Аракелян Михак, «Джангылыкъла». Мындан алда Россия Федерацияны окъуу министри Сергей Кравцов Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашидге тюбеп, джангы кърал окъуу программагъа къошуп, репрессиягъа тюшген миллетлени юсюнден школлада тарих дерслени бардырыргъа эркинлик берилгенин айтханды. Аны юсюнден бу сюжетибизде хапар айтабыз. Къарачай халкъны къралны аллында бир да бир терслиги болмагъанлай, 16 мингнге джууукъ джашы, къызы да къолларына сауут алып, фашистле бла ачы къазауатлада джанларын, къанларын аямай уруш этген заманда, аланы сабийлерин, къарт атала бла аналарын ёмюрле бла джашап тургъан джерлеринден бир адамын да къоймай, тюбю бла кёчюрюп, Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлерине къуйгъандыла. Анда ачдан, сууукъдан, аурууладан бютеу миллетни джартысы къырылгъан. Аланы арасында 22 мингден асламысы акъылбалыкъ болмагъан сабийле болгъандыла. Ала кимге не хата этген болур эдиле? Быллай терсликни бюгюннгю джаш тёлю билирге керекди, дейди Чапай элни школуну директору Малсюйгенланы Ачемез. Ол джангы китапла келгинчи тюрлю-тюрлю источникледен алып информацияны, Къарачайны кёчгюнлюгюню юсюнден бир талай бир барды джазмала. Аланы да этерикбиз, хайырландырырыкъбыз. Учительлени кеслерини газет вырезкалары, миллетни эсине тюшген хапарлары, хар зат, ну, не заты бар эсе да, аны барысын хайырландырып, къарт адамланы эсге тюшген джазыулары, къайдам, хапарлары, «Депортация карачаевцев» деген китабы, къайдам. Кёп китапла барла, кесигиз билесиз аны. Ал барысы хайырландырыллыкъды. Ол иш устазгъа кесек немерек болса да, къыйыныракъ болса да, но тарихибизде тюзю айтылыргъа керекди. Аны себепли киши да эринник тюлдю. Мени сартын, къуру историклени юсюне атылып къалмайын, ол джумушну богъан устаз да кесине джетген джерде аны айтыргъа керекди, сабийлеге юретирге керекбиз, тюзюн билдирирге керекбиз. Тамбла кюнюбюзде бизге джангыдан аллай зат айтылмазча, джангыдан аллай затны бир миллет да сынамазча, анга хазыр болуп турургъа керекди. Миллетни эсинден кетмезлик затды ол. Бир адам да аны унутмазгъа керекди. Историядан бизде юч устазыбыз барды. Баш билимлери бар барысыны да, учителя высшей категории деп айтабыз да, сёз ючюн, республиканский эксперт Тагъалеклени Светлана Сапарны къызы, Уразкъулланы Марина Салихни къызы, Салпагъарланы Зурида Хамитни къызы, юч устазыбыз барды да, ючюсю бла да сёлешгенбиз, ючюсю да билелле, хазырдыла ол джумушха, сабийлеге не айтырларын да биледиле. Тюрлю-тюрлю источникле, журналла, китапла, газетле, не зат тапханларын да джыйып, кабинетде хазыр этип туралла. Аны юсюнден джарсыуубуз боллукъ тюлдю деп ышанабыз. Бизни миллетибизни кёчгюнчюлюкде кёрген къыйынлыкъланы юсю бла джазылгъан китапла, кеслери кёзлери бла кёрюп сынагъан къартланы хапарлары, джазыучуланы, поэтлени назмулары, джырлары да бардыла. Алай а халкъыбызны белгили джазыучусу Байрамукъланы Халимат айтханлай, кёчгюнчюлюкню хар бир кюнюню хапары бирер китап болур эди деучю эди. Аллай бир къыйынлыкъны юсю бла ётюп джетгенбиз биз быллай кюнлеге. Быллай кюнлени, рахатлыкъны, тынчлыкъны барыбыз да сакъларгъа керекбиз. Тотчудан Ахмат, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, белгили драматург, талай пьесаны автору, Къарачай-Черкесия бла Къабарты-Малкъарны махтаулу журналисти, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени Мамчуованы Тариелни къызы Динаны юбилейин басманы юйюнде белгиледиле. Белгили поэтни алгъышлагъанланы арасында Джанкёзланы Медина да болгъанды. Джер юсюнде Аллах фахмуну хар кимге да бериб бармайды, сайлаб береди. Аллай адамланы дунияда джашаулары тынч болмаса да, миллетлерини атын, культурасын, сыйын иги бла айтдырадыла. Аллай адамланы бири Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, драматург, Эресейни джазыучуларыны эмда журналистлерини союзларыны члени, Къарачай-Черкес, Къабарты-Малкъар Республикаланы махтаулу журналисти, биринчи къарачай-малкъар халкъла арасы маданият, этнография «Эррей» фестивалны лауреаты, Къарачай-Черкес Республиканы Президентини адабият бла санатларыны саугъасыны иеси, талай поэзия бла драма китабны эмда 100-ден артыкъ джырны автору Мамчуланы Тариелни къызы Динады. Ол тауну, терекни, джулдузну юсюнден анга дери киши айталмагъан сёзлени табыб айтады. Джюрек сезимлени теренинден къазыб, къарачай-малкъар тилни байлыкъ, къудретин тинтиб, сейир халда джазады. Джашауда буйрукъсуз бир зат да болмайды. Къарачай-малкъар поэзиясын саулай Кавказны къой, дуниягъа белгили этгенди. Динаны бир джангыз миллети барды — адамлыкъ. Ол кесини саны аз халкъын, къая араллы, таш тёбели ата джуртун, чокъуракъ сууча таза ана тилин кемсиз сюеди. Республиканы аралыгъы Черкес шахарда Мамчуланы Динаны юбилейине аталыб, республикан басма юйде джыйылыу болду. Ары таулу тиширыуну алгъышларгъа джамагъат-политика къуллукъчула, джамагъат бирлешликлени келечилери, джазыучула, журналистле, биргесине ишлегенле келген эдиле. Аланы алларына чыгъыб сёлешгенле Мамчуланы Динаны фахмусуну, терен оюмуну, къарачай-малкъар тилни тикрал билгенини юсюнден айтдыла. Къуру айранны сакълагъаны, къуру къарчаны салгъаны да, ол бек уллу, уллу магъанады бизни тарихибизде къарачай миллетни. Бизни къыйынлыгъыбыз деб айтсам да тыйыншлыды. Кёб затыбызны, бизни кёчюрген сагъатда бир затыбызны къоймай, историябызны тас этиб къойгъанла, ыш этиб. Аны бла Дина ма ол затланы орнуна салыб, къарчаны да, къалгъанын да этиб баргъанына миллет анга бек уллу разыды. Саугъаларын айтыб бошамазса аны. Аллай бир къыйыны, аллай бир саугъасы къыйынына кёре. Иги адамды, ашхы адамды, барыбыз да сюебиз. Сау болсун Динаны. Къыйынына барыбыз да разыбыз. Аллах мындан ары да кёб джетишимлеге джетиб, биз да анга къууаныб, бюгюн 70 джылын эте эсек, 100 джылына да къууанчлы джетиб, къууаныргъа барыбызгъа Аллах буюрсун. Мамчуланы Дина Къыбла Къазахстан областны Ильичёвка районунда туугъанды. Орта школну Огъары Марада бошагъанды. Андан сора Къарачай-Черкес кърал педагогика институтну филология факультетин тауусханды. Урунуу джолун Огъары Марада устаз болуб башлагъанды. 70-чи джылланы аякъ сюреминде «Ленинни байрагъы» газетде ишлеб тебрейди. 2003-чю джыл Къарачай-Черкес Республиканы культурасыны министри къуллукъгъа салынады. Республиканы президентини кенгешчиси болуб да талай заманны турады. Эресейни почтасыны Къарачай-Черкес управлениясыны баш директоруну кенгешчиси болуб ишлейди. Алай а джюреги сюйген ишге тартыб, къарачай газетни редакциясына къайтыб, бюгюнлюкде джангылыкъла бёлюмге башчылыкъ этеди. Мени кесиме, бизни коллективибизге да энчи саугъача кёребиз. Сабий заманымда бек гитчечик болуб, Дина Тариеловнаны биринчи кере ауазын эшитген эдим. Кесин да танымагъанлай, ким болгъанын да билгинчи, мен ауазын эшитген эдим. Джырларында бирини кёчюрюб, орусчагъа кёчюрюб, бир куплетин сёлешгенин. Ол сабыр сёлешгени, ариу сёлешгени, къалай эсе, сабий джюрекге сингиб къалгъан болур эди. Артдан газетни окъуй, Дина Тариеловнаны ким болгъанын да таныдым. Не джашырыу, бюгюн, заман озуб, джылла кетиб, Дина Тариеловна бир коллективде ишлерикме, Дина Тариеловнадан оноу сорлукъма, Дина Тариеловна бла олтуруб чай ичерикме деб эсиме келлик тюл эди. «Къарачай» газетинде джаш тёлюсюне, ёсюб келген джангы тёлюге да Мамчуланы Дина юлгюдю. Тилни билгени, адетни, адабиятыбызны билгени, керекли джерде хар адамгъа уллугъа уллуча, гитчеге гитчеча сёлеше билгени кимге да юлгюдю. Бюгюн анга мындан ары да джетишимле теджей. Къаламынг джити болсун, саулугъунг кючлю болсун, ёмюрюнг узакъ болсун. Эм азы бла 100 джыллыгъынга джыйылыб, бюгюнча этерге Аллах буюрсун деб тилейме. Къарачай драма театр Динаны пьесаларына кёре беш спектакльни салгъанды: «Мурат бла Зумрат», «Аланны батханы», «Акъбийче бла Рамазан», орус тилде жазылгъан «Волшебный напиток Карачая» эмда бу сагъатда халкъ сюйюп къарагъан, жюреклерибизни ёхтемлик сезимледен толтургъан, 600 жылны мындан алгъа Къарачай къыралны къурагъан къарачай-малкъар халкъны башчысы Къарчагъа аталгъан «Къарча» атлы пьеса. Бизни поэзияда, къарачай поэзияда орну биринчиледеди. Биз жаш заманыбыздан да эсибизде Динаны назмулары. Бюгюн да бу кюннге сау-эсен жетдик. Ыразылыгъым билдиреме ол къыйынына, уллу къыйыны, айтама да, уллу поэтесса бла драматург да, общественный жумушла бла кюрешген адам да болгъан бла къалмайын, Дина огъурлу адамды. Барыбыз да тёгерегине жыйылыргъа, аны бла ушакъ этерге сюебиз. Терен къартлыкъгъа жашап кёрейик Динаны. Юбилейге келгенле белгили поэтибизге кёп жылы сёз айтдыла, жюрек ыразылыкъларын билдирдиле. Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны председатели Бердиланы Исмаил хаджини атындан Черкес шахарда Абу Ханифа атлы ислам институтну ректору Батчаланы Мухаммад хаджи Динагъа «За заслуги перед уммой второй степени» орденни берди. Къочхарланы Жашарбек, Эресейде «Комплексная безопасность» парламент аралыкъны правлениясыны председатели Сергей Александрович Харьковну атындан «За сохранение народных традиций, обычаев и ремёсел» деген медальны Динаны кёкюрегине тюйреди. Эм сейири уа неди десегиз, эки медаль да, Динаны юсюнде костюму да муслиман дунияны бетича, ючюсю да жашил эдиле. Къарачай-Алан халкъ жамагъат организация бла Мара бирлешликни тамадаларына жюрек ыразылыгъымы билдиреме. Аны бла бирге бюгюн былайгъа жыйылгъанланы барысына да сау бол дерим келеди. Заман табып, ишлерин къоюп келип, бизни ишибизге, бизни чыгъармачылыгъыбызгъа багъа бергенлери ючюн бек ыразыма мен. Биз кёп миллетли республикада жашайбыз. Миллетле, Аллахха болсун шукурла, бир-бирин ангылап, бир-бирине билек дагъан болуп, бир-бири бла шохлукъда жашагъанлары барыбызгъа да уллу насыпды. Бюгюнлюкде миллетге керек зат бир-бирин ангыламакълыкъны мындан ары да терен этиу, бир-бирине болушуу, ёсюп келген тёлюлеге ана тилибизни сингдириу, ана тилибизде барысы да сёлеширча, ана тиллерин хар ким да билирча этиудю да, бу ишге барыбыз да юлюшюбюзню салыргъа керекбиз. Адам ётюп, жашап кетип, бир кесек замандан ызына бурулуп, кесини ётген жолуна къарайды. Биз да аллай бир кёзюуге жетгенбиз да, этген ишибизни магъанасы къаллай болгъанын адамла биле болурла. Мындан ары да къолубуздан келгенни миллетибизден, журтубуздан, халкъыбыздан, къыралыбыздан да аярыкъ тюлбюз. Тау халкъымы закий шайыры, адамлыкъны, кертиликни, фахмуну баш къылчыгъы Мамчуланы Тариелни къызы Дина мындан ары да бизни къууандырыр, сейирсиндирир, кёп магъаналы зат жазар деп ышанабыз. Саулукъ, узакъ ёмюр да тежейбиз. Джанкёзланы Медина, Аракелян Мехак, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Республикан аралыкъда устазланы билимлерин ёсдюрген институтну кенг залына Башкирия Республиканы илму-тинтиу институтну алимлери келип, сабийлеге окъуу-билим бериу джаны бла джангы технологияланы, китапланы къалай хайырландыргъанларыны юсюнден сынамларын айтдыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Талай джыл болады бютеу къралыбызда стандартизация баргъанлы. Джангы китапла чыкъгъандыла. Джангы технология бла дерсле бериледиле. Компьютерле бла интернетни хайырландырадыла. Алгъын джыллада къуру китапла бла дерсле эте эдиле. Энди уа китапладан сора да башха окъуу материалла бла хайырланадыла сабийле да. Сабийлеге терен билим бериу, аланы заманны излемине кёре тамбла адамланы хазырлау тынч иш тюлдю устазлагъа. Аны себепли хар бир регионну да алайда джашагъан миллетине кёре тарихин, культурасын билиу баш магъананы тутады. Бу ишни юсю бла республикада устазланы билимлерин ёсдюрген институтну проректору Байбанланы Фатимагъа тюбеп, Джыйылыуда биз хапар сордукъ. Бюгюн джыйылгъаныбызны Республика Башкортостандан спикерле келиб туралла. Ала бизни директорларыбыз бла, директорланы заместительлери бла, учительлери бла ишлеген этерикле. Ала ишлеген устазла кеслерини билимлерин бир кесек башыракъ тапхагъа кётюрюрча, сабийлени билимлери да ол сагъатда иги боллукъду. И андан сора да устазгъа окъугъан студентле келиб, школда ишлеб, кеслерини немелерин, сабийлени да окъутуб, и республикада билими иги болурча, аны ючюн кюрешебиз да, эки кюнню мында туруб, ишлеб, бизни бла кеслерини юсюнден да хапар айтыб, бизни директорларыбыз да, учительлерибиз да кеслери къалай ишлегенлерин айтыб, билим аллыкъла. Башкириядан келген алимле, андагъы илму институтну директору Калимуллина Гюзель, Гумерова Оксана, институтда терен билим бериуню бёлюмюню тамадасы, Сафина Элина, илму институтну кафедрасыны доценти, дагъыда башха талай тюрлю бёлюмлени тамадалары келиб, бизни республикада, РИПКРО-да эки кюнню баргъан конференцияны ишине къошулуб, кеслерини докладларын, илму ишлерин да окъудула. Сёзсюз да, быллай болушлукъну уллу магъанасы болгъаныны юсюнден Сторожевойда экинчи номерлю орта школну директору, бютеу джашауун школда сабийлеге терен билим бериуде ишлеб келген Хаппаланы Хасан бла ушакъ этдик. Мен ангылагъандан, бу джумушла бек хайырлы боллукъла. Бютюн да, керти-керти да бу окъугъан джерлерин айнытханларына бек дараджалы джумушду. Кёлю иги болады, ариу мекямда, ашхылы мекямда, джылы мекямда айланса, ойнаса да, таб къылыкъ этсе да, сабийни джоругъуду. Алай а сабийни кёлю иги болады, анга кёре халиси да ариу болургъа мадары уллуду. Быллай джумушла, ма бусагъатда джыйылыула бек уллу дараджалы джумушладыла. Керти-керти да сынамларын алыб келиб, Башкортостандан керти ол илму бла кюрешген адамла, билимли адамла келиб, сюзюб хар затны, аны бизге эсебге алыгъыз, ойгъа алыгъыз, аны хайырландырыгъыз деб айталла да. Аллах разы болсун, мен бек дараджалы джумушха санайма, уаллахи. Сабийлени не тюрлю джанына ашхылыкъгъа, игиликге итиндирирге, анга юретирге кёб тюрлю къыйынны салалла. Аны юсюне ма бу затда мен кесим оюм этгенде, тилни къалай айнытыргъа боллукъду, тилни къалай таблашдырыб берирге боллукъду. Бютюн да бу хыйла, кёзбаулукъ, телефонла къатышыб, биз тилибизни дараджасын, керти хайырлы болгъанын ангылаталмайбыз сабийлеге. Бурун тобугъуна олтуртуб, акка сабийине тауруху айтса, аны бла тини да, тили да джюрекчигине сингиб, ангысына сингиб, ол ёмюрлюкге алыб кетеди аны. А бюгюнлюкде уа биз къалай къайтарайыкъ аны деб дыгалас этебиз да, ма бу джыйылыулада быллай керти сюзюб, акъылман адамланы айтханларындан уллу дараджалыгъа боллукъ деб акъылым алайды, Аллах айтса. Ма сизни школда устазланы билимлерин ёсдюрюрге да кесек эс бёле болурсуз. Иги да дейсе, энди къайтарыб-къайтарыб келиб, окъуу, билим бериб, курслагъа джыйыб, муну былай этерге керекди, муну былай таблашдырыргъа мадар барды. Арагъа салыб да, сюзюб да, айтыб да, къайдам, бусагъатда ол, мен айтханча, ол кёзбаулукъ телефонла бла да этелле, интернет джумушла бла да этелле, мадарла кёбдюле, аны тюз хайырландыралсакъ, бек уллу дараджалы боллукъду ол затла. А билим бергенлери уа керти-керти адам сюзюб, аны ангысына салалса, бек уллу кётюрюллюкдю этген джумушу деб акъылым алайды устазны да. Сан бирде, хар джолда да тюл, сан бирде мадарла табабыз. Аладан, Эльбрусоидден, бютюн да Аллах разы болсун ол немеге. Аладан алыб, кесибизге салыб, хайырландырыб, сабийлеге таурухла болсун, башха затла болсун, ачыкълаб, ариу суратлаб кёргюзюрге мадар болады. Ну, барла керти да ары эслерин бёлюб, окъургъа излеген сабийле да барла. Бары да аман тюлдю. Тюзюн айтыргъа керекди, бары да. Былай барсакъ, айныб барлыкъды, Аллах айтса, кёб кюреширге керекбиз. Хаман да кюреширге. Сан бирде, къайда, Хамзат, былай келчи, мен сеннге бир зат айтайым деген тюл, аланла, былай джыйылчыгъыз. Керти буруннгу ата-бабабызны халисин да, адетин да, тилин да билирге излей эсегиз, келигиз, кюрешейик, келигиз, хаман да келиб, дерслеге тынгылайыкъ деб, алайгъа тюшюндюре барсакъ, ариу халда. Ала да аллыкъла. Ала да бизникилеле, башха къандан бери келмегенле, кёкден тюшмегенле. Мен алай ангылайма, мен ышанама анга, Аллах айтса. Алгъын джылланы окъуу китаблары бюгюннгю заманнга келишмегенлери, жангы окъуу программа къураргъа кереклиси изленеди. Аны себепли жылдан жылгъа сабийлеге билим бериуде китаплада талай зат тюрлене барлыгъы да хакъды. Чотчаланы Ахмат, Михак Аракелян, «Жангылыкъла». Хурметли жамагъат, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Арт кюнледе жауунла кёп болгъаны бла, хауа сууукъ болгъанды. Орта тергеу бла кюндюз 6-7 градус жылылыкъ сакъланады. Кечеле уа 2-3 градусха дери тюшюп, сууукъгъа айланнгандыла. Артыкъда бек тау районлада кюндюз 6-7 градус жылы болса да, кечеле 4-5 градусха дери тёбен тюшюп, сууланы бузлатадыла. Домбайда, Архызда сууукълукъ 7-10 градусха дери тюшгенди. Черкесск шахарда кюндюз булутлуду, 7-8 градус болуп, жылыу сакъланады. Кече уа хауа 3-4 градусха дери тюшерикди. Ыйыкъны ахырына дери быллай хауа болум сакъланнганы себепли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.